Фӕрнджын уд зынаргъ ӕмбӕлттӕ, изӕрӕнтӕй рад ӕрхӕццӕ ӕмӕ нӕ бӕрны кӕнӕм. Сӕрдӕн йе нтӕф нӕ сӕтты, уынгмӕ акӕсӕн нӕй тӕвдӕй. Гъемӕ уый тынг хорз у, уӕ телевизорты раз фылдӕр афӕстиат уыдзыстут, цӕмӕй уӕ фӕстӕттӕ дзӕгъӕлы ма фӕуой, ууыл та мах бацархайдзыстӕм. Зӕгъын уын, а-изӕр нӕ зӕрды цӕуыл ис аныхас кӕнын, уый. Нӕ программӕйы фыццаг хайы дзурдзыстӕм ӕнӕниздзинадыл, фылдӕр сывӕллӕтты. Уӕззау низ хъыгагӕн йӕ карӕй нӕ фӕрсы адӕймаджы. Сабимӕ куы нынныхмӕ уа, уӕд уый та бинонтӕн дывӕр уаргъ свӕййы. Программӕйы дыккаг хай та нӕ дзырды сӕр уыдзӕн чиныг. Ӕрӕджы чи рацыд ӕмӕ нырма адӕм ӕххӕстӕй кӕй нӕма федтой, ахӕм чиныг. Йӕ автор уыдзӕн нӕ студийы уазӕг. Уӕд райдыдтам. Ӕлбегаты Камилӕ цӕрын нырма ныр райдыдта. Хъыгагӕн, сидзӕр у. Ӕмӕ ма уымӕн истытӕ кӕнӕн ис, уӕддӕр та адӕмы фарн бирӕ у, ӕмӕ искуыдӕй царды йӕ бынат бацахстаид, уӕлдайдӕр та нӕ республикӕйы. Фӕлӕ чи цӕмӕй хӕйрӕг уыд ӕмӕ уыцы ӕвзарӕн Камилӕйы хъысмӕты фӕстаг нӕу. Рацӕй-рабон ӕмӕ сывӕллонмӕ ссардтой генетикон низ. Ӕвзонг чызг йӕ царды дохтырӕй арӕхдӕр никӕйуал уыны, ӕмӕ бӕргӕ уыдон дӕр хуыцӕуттӕ куы уаиккой. Фӕлӕ адӕймаг ныфсӕй цӕры, Камилӕйы тыххӕй базыдтой Турчы ӕмӕ йын дзы разынд ӕххуысгӕнӕг. Чи у, кӕй фӕрцы базыдтой чызджы низы тыххӕй ӕмӕ сывӕллоны бинонты фарсмӕ ам нӕхимӕ чи рбалӕууыд, уыдӕттӕ базонын та мах бафӕндыд. Нӕ студийы уазджыты уын бацамонон. Ӕрбацыдысты нӕм Гуыбаты Маринӕ, хӕрзаудӕн фонд «Луч солнца»-йы разамонӕг ӕмӕ Габеты Батрадз, уый та у хӕрзаудӕн фонд «Добро народу»-йы разамонӕг. Гас нӕм цӕут. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй, уӕлдайдӕр ахӕм темӕйыл аныхас кӕнынмӕ. Ӕмӕ, Батрадз, дӕуӕй мӕ фӕнды райдайын, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Камилӕйы тыххӕй куыдӕй базыдтай ӕмӕ йӕ фарсмӕ куыдӕй ӕрбалӕууыдтӕ? Изӕр хорз. Есохан адӕймаг Гавриэле Вики, Сан Medical Travel организацийы хецау. Ма имӕ Албегти Жанна и кизгӕ ке хӕццӕ фӕууй еци силгоймаги мӕхе бахатта, цӕмӕй мӕ фӕккӕса. Мамӕ ӕрбадзурдта, цӕмӕй дохтиртӕ фӕккӕсунмӕ мӕнӕ гъуддаг фӕрраст кӕнунмӕ. Камила Улбекти саю генетическое заболевание. А, а возраст ӕй астанжи, фал развитие ба ӕй ӕртанжи. Ма ин цӕмӕй фӕккӕсонцо Турки дохтиртӕ уомӕй за счет идемӕ гӕсгӕ, стволовой клеткитӕм гӕсгӕ, а уавӕр фенцондӕр кӕндзӕнцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ нур кӕнӕн е гъуддаг, цӕмӕй гӕгъӕдитӕ дӕр юридически гӕгъӕдитӕ цӕмӕй растонцӕ, ами дӕр берӕ ӕнзти адтӕй больничти. Уӕвгӕ Батрадз, уыцы хабӕрттӕ дзы бирӕ вӕййы уыцы хъуыддӕгты. Нӕ мӕнӕ гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын цыдӕртӕ куыддӕртӕ. Ма ич хабӕрттӕмӕ гӕсгӕ ба ма хузы больничы кӕми хъан адтӕй, уони хӕццӕ бадзурдта, ма нӕ гъуддӕгтӕ бадзурдта, ма незмӕ гӕсгӕ нӕ гӕгъӕдитӕ рамбурд кодта, цӕмӕй лечениемӕ рацӕуа. Батрадз, Марина, цӕмӕй йӕ адӕм дӕр ӕмбарой, кӕй кой кӕнӕм, уый тыххӕй сын ӕй равдисӕм уыцы чызджы. Уымӕн ме зонут, мах ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ ацыди бынатмӕ ӕмӕ федта, базонгӕ йӕхӕдӕг бинонтимӕ ӕмӕ цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ уал бакӕсӕм, стӕй дарддӕр уӕд нӕ ныхас кӕндзыстӕм уӕ хорзӕхӕй. Ӕлбегаты Камилӕйыл аст азы йеддӕмӕ нӕма цӕуы, хуымӕтӕг сывӕллон нӕу. Йе нӕниздзинад хъыгдард у, дохтыртӕ йӕм ссардтой Хенекамы синдром. Нӕ республикӕйы ахӕм генетикон низимӕ иунӕг у. Куы райгуырд, уӕд тынг гыццыл уыдис. Афӕдзыдӕй уыдис фондзмӕйдзыд сывӕллоны хуызӕн. Уый фӕстӕ йӕ буар рӕсийын байдыдта. Мӕ чызг афтӕ ӕнхъӕлдта хӕрзхуыз кӕны, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕ ӕз куы федтон, уӕд ӕй уайтагъд бамбӕрстон, уый хуымӕтӕджы рӕсыд кӕй нӕу, уый. Ныр дӕр Камилӕ асӕй у тынг гыццыл. Раст цыма йыл ӕртӕ-цыппар азы цӕуы, афтӕ. Йӕ низ ын бахъыгдардта йӕ иннӕ органтӕ дӕр, фӕлӕ ӕппӕты фыццаг цӕф ӕруад йе стджытыл. Сывӕллон суанг къахӕй дӕр ӕртӕ азмӕ нӕ ауад. Уый фӕстӕ йӕ къӕхтӕ асастысты ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, стджытӕ афтӕ кӕрӕдзиуыл нал сбадтысты. Ныртӕккӕ Камилӕйы дарын хъӕуы кӕнӕ къухтыл, кӕнӕ та коляскӕйы. Как зовут, скажи? У тебя же красивое имя. А? Как зовут тебя? Камила. Камила. А фамилию тоже знаешь свою? Как? Албегова. Албегова. Ага. Уыцы фыдӕвзарӕн гыццыл чызгӕн фаг нӕ уыд. Дыууӕ азы размӕ йӕ ныййарджытӕ сӕ цардӕй ахицӕн сты. Камилӕйы хъомыл кӕныны хӕс ӕрынцад йӕ мады мадыл. Ахуыр мыл кӕй уыдис, уый тыххӕй сывӕллонӕн бынтон зын нӕ уыд, фӕлӕ мӕхицӕн та уыдис. Мӕ чызджы фӕстӕ мӕ хъару мӕхимӕ нал уыд, мӕ арв мыл баталынг. Фӕлӕ йӕ куы бамбӕрстон, Камилӕмӕ мӕхӕдӕг куы нӕ фӕкӕсон, уӕд ӕм ничи фӕкӕсдзӕн, зӕгъгӕ, уӕд мӕхиуыл фӕхӕцыдтӕн. Камилӕйӕн йӕ низ йӕ буар хъыгдары, фӕлӕ йын йӕ уды миниуджытӕн йӕ бон ницы у. Йӕ зӕрдӕмӕ цард тынг цӕуы. Алцыдӕр ӕй цымыдис кӕны. Уарзы ныв кӕнын, зарын, хӕринаг кӕнын. Ӕнувыд у йӕ бинонтыл ӕмӕ йӕ хӕстӕджытыл. Дохтырты ӕмӕ йӕ низы койӕ йӕхи, куыд йӕ бон у, афтӕ хизы. Фӕлӕ кӕмдӕр йӕ уды арфы йӕ чысыл зӕрдӕ дары, ӕмӕ искӕд бон ӕнӕнизӕй кӕд ацӕудзӕн йӕ даргъ фӕндагыл. Уыцы ныфсӕй цӕрынц, йӕ алыварс цы бинонтӕ ис, уыдон дӕр. Саулаты Дзерассӕ, Дудайты Артур, Тыджыты Марианнӕ, сӕрмагондӕй программӕ «Изӕры радӕн». Марина Батрадз бакастыстӕм, адӕм дӕр ӕй федтой. Зӕгъ-ма, мӕнӕ кадртӕ куы цыдысты, Марина, уӕд сымах дӕр уым федтон. Куыд арӕх сӕ абӕрӕг кӕныс уыцы бинонты, Марина? Раст куы зӕгъон, уӕд мӕнӕ йӕ Камилӕйы тыххӕй рагӕй фехъуыстон интернет, уӕддӕр та арӕх уыдис. Мӕнӕ дохтырты тыххӕй дӕр-иу дзырдтой, что дын ӕхца дӕр ӕмбырд кодтой, арвитӕм ӕй, зӕгъгӕ, ме уымӕ гӕсгӕ уыдтон. Фӕлӕ мӕм Батрадз ӕрбадзырдта ӕмӕ афтӕ зӕгъы, мӕнӕ ахӕм рынчын ис ӕмӕ, дам, ну, фехъусын ӕй хъӕуы ме интернеты ды дӕр ӕй фен, ме, ну, цӕмӕй иннӕтӕ дӕр феной. Уӕд ӕй федтон фыццаг хатт. Ну, ахӕм рынчынтӕ нӕм бирӕ вӕййы ӕмӕ нӕм Вера Камилӕйы та фыццаг хатт хъусгӕ та арӕх кодтон. Ӕмӕ дӕ цӕмӕй дын, куыд фӕзӕгъынц, дӕ зӕрдӕ балхӕдта ӕмӕ дӕ цӕмӕн бафӕндыди ацы чызгӕн баххуыс кӕнын? Бинонты уавӕр дӕр дзы, ӕвӕццӕгӕн, исты цавӕрдӕр хъомыс? Иууылдӕр мӕгуыр сты сывӕллӕттӕ рынчынӕй, фӕлӕ Камила бынтон сидзӕр. Йӕ мад ковидӕй амарди дыууӕ азы размӕ, йӕ фыд дӕр амарди уый размӕ ӕмӕ йӕ мадыл баззади, йӕ мады мадыл баззадис ӕмӕ ахӕм сывӕллонмӕ фӕкӕсын хъӕуы. Мӕ разӕй федтам, мӕ Батрадзы руаджы та ӕппындӕр мӕ зӕрдӕ нал ӕхсайы. Раз Батрадз райста хабар йӕ къухтӕм, уӕд йӕ бон цы уа, мӕ нӕ бон цы уа, мӕ нӕ уавӕр куыд уой, уый кӕндзыстӕм. Ну, иууылдӕр ӕй уынӕм, кӕронмӕ йын сдзӕбӕх кӕнӕн нӕй, фӕлӕ стволовой клеткӕты руаджы йӕ цард цӕудзӕни дарддӕр. Батрадз, дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, Марина тынг ӕфсӕрмхуызӕй бады, цыма ӕппындӕр ацы хъуыддагмӕ бар дӕр нӕ дары, уыйау. Фӕлӕ ӕрдӕбон чысыл раздӕр Батрадз уыцы адӕймаджы кой дӕр скодта, Марина, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, абон ма хъуамӕ уемӕ иу адӕймаг ӕрбацыдаид, ӕмӕ чи у, гыццыл бӕлвырддӕр ма нын ӕй радзур. Вики Гавриели у йӕ ном, ну, ирон чызг у, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ израиляг ном дӕр, мыггаг дӕр ӕмӕ ацы медикон Медика Travel ёй фирмӕ ёй у, ёй скодта ӕмӕ фыццаджыдӕр фыццаг ёй райста. Ӕнӕниздзинадыл чи кусы, ахӕм Уырыссагау перевод кӕны иронау нӕ кӕны, медицинский туризм у. Ӕмӕ йӕ ӕз бӕлвырд не мбарын, уый цы у, ӕмӕ йӕ раст куы зӕгъон, уӕд мӕн уый мӕт дӕр нӕй. Мӕн ис сывӕллоны мӕт. Махӕн, ӕз мӕнӕ цыппар азмӕ мӕнӕн Батрадзы руаджы ӕз, ӕвӕццӕгӕн, дыууиссӕдзӕй фылдӕр арвыстам. Сывӕллонӕй, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй, хъыгагӕн, бирӕ рынчынтӕй. Ӕмӕ мын ёй тыххӕй ома цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ёй тыххӕй йын фӕтӕригъӕд кодтон ӕмӕ дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, Вики кӕндзӕни йӕхӕдӕг, мах дӕр лӕудзыстӕм йӕ фарсмӕ. Зӕгъ-ма, Марина, Батрадзмӕ дӕ ныхас Батрадзмӕ тынг арӕх аздахыс. Куыд базонгӕ стут, уӕвгӕ та куыд райдыдтат уыцы ӕмгуыстад кӕнын? Растӕй куы зӕгъон, уӕд уже бирӕ азты нӕ Батрадз, уже иу фондз азӕй фылдӕр. Куыддӕр рауади, афтӕ мӕ йӕ интернеты йӕ федтон, стод мын чидӕр загъта, ис ахӕм, мӕнӕ ома фӕкӕсы рынчынты тыххӕй, зӕгъгӕ, зонгӕтӕ та йын медицинон кругты тынг бирӕ фылдӕр Уӕрӕсейы. Ӕмӕ йӕ Батрадзы руаджы ӕз базыдтон, что махмӕ Уӕрӕсейы нӕ дохтыртӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, дӕс хатты хуыздӕр. Европӕйы дохтыртӕй дӕр ӕмӕ цӕмӕ уый тыххӕй иу йӕ зӕгъон. Мӕнӕ сывӕллон нӕ уыди, фӕлӕ цыбыр дзырдӕй йӕ зӕгъон. Европӕйы мӕнӕ мӕ зонгӕтӕй чидӕр тынг фӕрынчын и, онкология ӕртыккаг стадийӕн уыдис ӕмӕ йын уым МРТ скодтой, уый уыди уартӕ, Лазурный берег кӕй хонынц, уым. Мӕ йын загътой, ӕртӕ мӕйы ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы, уым та уыди рӕстӕг сахаттӕм. Мӕ мӕм ӕрбадзырдтой, ӕз Батрадзмӕ адзырдтон, ровно къуыримӕ сӕвӕрдтой йӕ, ноджыдӕр ма иу къуыримӕ йын операци скодтой ӕмӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, ме куыд зӕгъын, ме залбон дӕр фӕзӕгъын, мах дохтыртӕ уайтагъддӕр йӕ къӕхтыл слӕууын кодтой. Марина, цӕмӕ дӕм бакастӕн уыцы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уымӕн мӕ махмӕ куыд сты адӕм, мӕнӕ Уӕрӕсейы бахъуыди дзӕбӕх кӕнын, зӕгъгӕ, кӕйдӕр, уӕд нӕ, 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 Уӕрӕсейы ма уӕд ӕмӕ кӕмфӕнды дӕр уӕд, зӕгъгӕ, ды афтӕ зӕгъыс, дӕс хатты хуыздӕр сты. Кӕд ӕй байдыдтон, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр раст нӕ уыдтӕн раздӕр, цалынмӕ мын ӕз куыст кӕнын байдыдтон, уӕдмӕ ӕз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕтӕ дзырдтон. Хъыгагӕн нӕм оборудовани, может, нӕй, мӕнӕ Европӕйы цавӕр и, Цӕмӕй кусой, о, цӕмӕй кусой нӕ дохтыртӕ. Фӕлӕ нӕ дохтыртӕ сты тынг хорз. Нӕ гематологический центртӕ цал лейкозимӕ арвыстам мӕнӕ Батрадзы руаджы. Мӕн та интернетмӕ гӕсгӕ базыдтой мӕ мӕм ӕрбадзурынц, мӕ та ӕз дӕр цы фӕуон, ӕмӕ тъӕпп Батрадзыл фӕцӕуы. Батрадз, зӕгъгӕ, ӕхсӕв дыууӕ сахатыл ӕм бадзурон, ӕртӕ сахатыл ӕм бадзурон, афтӕмӕй афтӕ. Мӕ ӕрмӕстдӕр фӕзӕгъы, документ дӕр баппар, сывӕллонӕн йӕ выпискӕтӕ йын ӕрбаппар. Батрадз цалынмӕ къарт кӕнын райдыдта, уӕд ме мраздӕхӕн. Батрадз, зӕгъ-ма, ныртӕккӕ уӕ ных сарӕзтат мӕнӕ Камиламӕ, фӕлӕ ма ис ноджыдӕр мӕнӕ ныртӕккӕ цы сывӕллӕттимӕ архайут, ахӕмтӕ? Ес берӕ сӕгитӕ ес, сувӕллӕнттӕ дӕр, хестӕртӕ дӕр. Ма нахъос кӕнӕн, ке куд фӕууй, уӕхӕн ес, ма хъӕбӕр тухст адӕймаг фӕууй. Ма фиццагидӕр ба уой гъуддаг фӕккӕнун, удта иннети гъуддаг дӕр. Зӕгъ-ма, арӕх фенӕм ӕхсӕнады ахӕм хъуыддаг дӕр, Маринӕ, дӕумӕ дӕр хауы уыцы фарст. Баххуыс мын кӕнут, зӕгъгӕ, ныффӕдис кӕнынц, ныхъхъӕр кӕнынц. Афтӕмӕй бынатмӕ куы ацӕуат мӕ лӕмбынӕгдӕр куы ркӕсат, уӕд бандонӕй йӕхи сыстыны хъомысдӕрӕй нӕ вӕййы ӕмӕ мӕнӕ йӕхӕдӕг цыдӕр бацархайа, зӕгъгӕ, мӕнӕ мын Маринӕ ӕрбацӕут, мӕ Маринӕ баххуыс кӕнӕд, мӕнӕ мын Батрадз ӕрбацӕут, мӕ мын Батрадз баххуыс кӕнӕд. Бахъӕуы кӕмӕндӕрты нӕ азӕгъгӕ зӕгъын. О, да. Уӕдӕ вӕййы. О, ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Вӕййы афтӕ. Мӕнӕ сын фӕзӕгъынц ам. Анализтӕ уӕ хъӕуы бӕлвырддӕр раттын, мӕ сӕ дӕлӕ кӕнӕ инвитрой раттут, кӕнӕ искӕм. Адон ну мбар нӕ ис любой мады дӕр ӕмбарын, алкӕмӕн дӕр йӕ сывӕллон зынаргъ у. Мӕ афтӕ фӕзӕгъынц. Ӕрбадзурынц мӕм, мӕ Мӕскуымӕ ма арвит. Мӕнӕн ын фӕндаггаг нӕ цӕмӕ цӕут Мӕскуымӕ. Мӕнӕн анализтӕ точныйдӕртӕ хъӕуы. Мӕ уыны мӕнӕ бацамондзынӕн ам нӕхи Ирыстоны алы ран клиникӕтӕй куы байдзаг стӕм. Мӕ инвитромӕ Мӕскуымӕ куы ацӕуат, уӕд ӕй ам райсомӕй раттынц ӕмӕ курьеримӕ Мӕскуымӕ арвитынц. Уӕдта цӕмӕ хъӕуы? Ма уырдӕм та цӕмӕ Уӕдӕ цӕмӕ цӕуыс? Ӕмӕ мын тынг хъыг вӕййы. Уӕд адӕймаг, уӕдӕ сын куыд зӕгъон, хо, уый тыххӕй мӕ иу хатт ма зӕгъын, хъыгагӕн, ӕцӕг рынчынтӕ тынг бирӕ сты ӕртӕккӕ. Ацы ковиды фӕстӕ бынтон сывӕллӕттӕ нӕ Батрадз, мӕнӕ сӕ раст цыма сӕдӕгай, дӕсгай нӕ, фӕлӕ сӕдӕгай. Ӕмӕ сӕ фӕуынӕм, ӕрвитын кӕй хъӕуы, уыдонӕн ӕцӕгӕйдӕр баххуыс кӕнӕм, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй бадзурӕм. Батрадз дӕр уже, ӕвӕццӕгӕн, Батрадзы фӕстӕ ӕз дӕр сӕ зонын, ӕмӕ иу хатт ӕнӕ Батрадзӕй дӕр адзурын, уже мӕхи дӕр зонын, цымӕ цы арвитӕм. Фӕлӕ мӕнӕ ды кӕй тыххӕй зӕгъыс, диванӕй сыстын кӕй нӕ фӕфӕнды, уыдонӕн та фӕзӕгъӕм, кӕнӕ ам уӕхӕдӕг, кӕнӕ уӕхӕдӕг амал кӕнут. Уый тыххӕй мӕ кӕсын хъӕуы, ӕцӕгӕйдӕр кӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыдонмӕ. Батрадз, зӕгъ-ма, мӕнӕ Камилӕйы хъысмӕтыл, Камилӕйы нӕниздзинадыл бакусдзӕн кӕнӕ дзы цавӕрдӕр ӕххуыс бакӕндзӕн фӕсарӕйнаг дохтыр. Куы сымбӕла Ирыстонмӕ, уӕд йӕ куыст куыд арӕзт цӕудзӕн? Цы хъуамӕ бакӕна Камилӕимӕ? Фиццаг радзордзӕнӕн мӕнӕ Сагири туххӕй. Цалинмӕ нӕхуӕдӕг базонӕн, бадзорӕн дохтиртӕмӕ, ма си гӕгъӕдитӕмӕ ӕркӕсун кӕнӕн, дохтиртӕ нин сомнение ку фӕззӕгъунцӕ ма рекомендаци ку раттунцӕ Иристони дохтиртӕ, амӕн гъӕуй фӕсарӕн кенӕ устур мегаполистӕмӕ Москвамӕ кенӕ Санкт-Петербургмӕ. Еу айдагъдӕр еу райсӕн ече сӕйгӕ. Ма нӕхемӕ дӕр ами ес дохтиртӕ ке бон ӕй. дзӕбӕх кӕнунцӕ гетӕ. Камили туххӕй ба ечи берӕ дохтиртӕмӕ радзурдтан Израили дӕр, Германий дӕр. Беретӕ отказывать кодтонцӕ. Афтӕ дӕр вӕййы? Фӕууй уӕхӕн. Ну, балӕдӕрун кӕндзӕн цӕмӕ гӕсгӕ. Частный медицинский центр такая, они лауз статистика нӕ фӕгъгъӕуй. Уони гъӕуй айдагъдӕр сӕйгӕ куд дзӕбӕх гъӕуй, ма уомӕ кӕсунцӕ. Хъӕбӕр зин уавӕр ку сӕйгӕ, уӕд ӕй нӕ фӕййесунцӕ. Ома ӕппындӕр сӕ зӕрдӕ хӕстӕй куы нӕ дарой, уӕд нӕ райсдзысты адӕймаджы. Уоми дӕр еухан гъуддаг ма ес. Ес дохтиртӕ ка есуй? Адӕймаг сӕйгӕ хъӕбӕр зин уавӕри ку фӕууй, фулдӕр дохтиртӕ ӕй нур нӕхе Уӕрӕсей ку райсӕ государственный медицинский центртӕ ка фулдӕр етӕ фӕййесунцӕ. Частный медицинский центртӕ ба уӕхӕнттӕй сӕхе рахаттонцӕ. Фал нӕмӕ ес дзубандигод. Бадзубанди кодта клиникти хӕццӕ, цӕмӕй мах сӕйгӕ ку рветӕн, уӕд ӕй уже зонунцӕ зин уавӕр ке май райсунцӕ дзӕбӕх кӕнун. Марина, мӕнӕ ӕрмӕгӕй куыд базыдтам, стӕй нӕхӕдӕг дӕр уый размӕ ныхас кодтам, Камилайӕн у генетикон низ, фӕлӕ бахъуыд онкологы ӕххуыс. Цӕмӕн афтӕ? Стволовой клеткӕтӕ. Стволовой клеткӕтӕ не сты мӕ уыдон иумӕ онкологтӕ ӕмӕ генетиктӕ иумӕ архайынц мӕ уымӕ гӕсгӕ. Ага. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕ дары ӕмӕ йын баххуыс кӕндзӕн? Ну, раст куы зӕгъӕм. Ӕххӕстӕй нӕ мӕнӕ Батрадз куыд загъта, ӕххӕстӕй. Раст, раст куы зӕгъӕм, уӕд Камилӕйӕн ӕрмӕстдӕр уыдзӕни фӕкӕсынмӕ, цӕмӕй цӕргӕ кӕна, цӕмӕй йӕ сыххӕст кӕной йӕ дзӕбӕх кӕронмӕ, ахӕм уавӕр дзы нӕй. Никуыдӕй йын уый у ахӕм генетикон низ, ӕмӕ уже байрӕджы кодтой, нӕ? Уый гыццыл раздӕр хъуыди, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ дзы уӕддӕр нал уыдаид. ма куы уыдаид, О, да. Цӕмӕ дӕ бафарстон, цӕмӕ фӕрсын онкологты тыххӕй? Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕцӕгӕйдӕр сывӕллӕттӕ онкологон низтӕй тынг райдыдтой рынчын кӕнын, ӕмӕ нӕм ис иу графикӕ бацӕттӕ кодтам, ма нӕ равдисут уӕ хорзӕхӕй нӕ режиссертӕ ӕмӕ мах ууыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм, цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, ууыл. Уӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ, кӕсут-ма, 15 адӕймаджы уый алы 100 000 адӕймагӕй дӕр сывӕллӕттӕй 15 фӕрынчын вӕййы 14 азы кӕуыл нӕма цӕуы, ахӕмтӕ. 20 адӕймаджы алы 100 000 адӕймагӕй дӕр фӕрынчын вӕййы 15 азӕй 16 азмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Стӕй дыууын ӕртӕ адӕймаджы фӕрынчын вӕййы 100 000 адӕймагӕй уый дӕр, афӕдз дӕр кӕуыл нӕма сыххӕст, ахӕмтӕ. Бынтон ахӕм хӕрзгыццыл сабитӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ фылдӕр сты. Ӕмӕ Маринӕ куыд загътай, афтӕмӕй цас къаддӕр уа сывӕллон, уыйас ын, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр ӕмӕ ахадгӕдӕр ӕххуыс бакӕнӕн и, ӕмӕ уым бынтон ахӕм хӕрзгыццылтимӕ дӕр цӕуынц. Хӕрзгыццылтимӕ та мӕнӕ фӕстаг аз нӕ Батрадз ӕз дӕм уже цалдӕр хатты дзырдтон, фӕлӕ сын сӕ мадӕлтӕн дӕр фӕзӕгъын, Герун ӕз уын ӕй зӕгъын, нӕ бон ын ницы у. Гер мӕм мӕнӕ ӕрӕджы дӕр дзырдтой, ну, йӕ ном дӕр ын нӕ ну, хъуыды дӕр ӕй нал кӕнын. Ӕртӕ мӕй йеддӕмӕ йыл нӕма цӕуы, мӕ сывӕллон уже реанимацийы. Фондз мӕй йыл цӕуы, ӕртӕ мӕй уже реанимацийы. Уым, уым ничиуал ын ницы баххуыс кӕндзӕни. Йӕ печень уыди, ӕмӕ дзы пересадкӕйӕ дӕр ницы, куы нӕ байвой, уӕддӕр дзы ницы пайда уыдзӕни. Ӕмӕ ой, диссаг цы уыд, ой, фӕстаг аз афӕдз кӕуыл нӕма цӕуы, уыдонӕн мӕнӕ именно сӕ печеньты тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ йӕ лейкоз нӕ туджы низ. Ой, дагода, нӕ йӕ зонын, цӕмӕ, ӕрдӕбон дӕр ма дын куы загътон, а фӕстаг дыууӕ азы мӕм ахӕм диссаг кӕсы, что фылдӕр мӕнӕ 34 азы нӕ фынтӕс стӕс нӕ, фӕлӕ мӕнӕ афӕдзмӕ чи сты, уыдон раст родильнитӕй рацӕуынц уже рынчынӕй. Ницы йын ӕмбарын ӕз. Генетикӕ, ӕвӕццӕгӕн, природӕй исты ӕви Экологи дӕр, ӕвӕццӕгӕн, алцыдӕр. Марина, куы ныхас кодтам мӕнӕ ацы чызджы хъысмӕты тыххӕй, уӕд ууыл дӕр иу-цалдӕр ныхасы нӕ схауди дӕуӕй дӕр, мӕнӕй дӕр, ӕмӕ ома уӕрӕсейаг закъӕттӕ дӕр афтӕ арӕзт сты, ӕмӕ куыд дӕ фӕнды, афтӕ фӕсарӕйнаг ӕххуысмӕ дӕр нӕ фӕсиддзынӕ, зӕгъгӕ. Ёсы хъуыддаг уӕ цӕмӕй ма хъыгдара, уый тыххӕй куыд кусут? Уый тыххӕй та ныхас кодтам, мӕнӕ ма ӕрдӕбон Батрадз дӕр куы загъта, фыццаджыдӕр нӕй фӕдзурӕн, уый тыххӕй закъон нӕ уадзы, ӕмӕ мах дӕр закъоны сӕрты нӕ ахиздзыстӕм. Ома йын операци скӕна, йе исты цӕгӕйдӕр, фӕлӕ ӕрбацӕуа дохтыр ӕмӕ ӕркӕса, уымӕн та йын ну, ис бар. Мӕнӕ просто йӕм ӕркӕса, зӕгъгӕ, йӕхи хъӕдӕй. Мах паддзахады сӕрты нӕ ахиздзыстӕм, тыххӕй мах дарддӕр кусын хъӕуы. Хъыгагӕн, тынг бирӕ рынчынтӕй хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мах дарддӕр кусын дӕр хъӕуы, цӕрын дӕр хъӕуы ӕмӕ паддзахады сӕрты мах нӕ ахиздзыстӕм. Йӕ музей ныхасгонд уыди ӕмӕ загътой, ӕрбацӕуӕд ӕмӕ фенӕд ӕмӕ канд уый нӕ, фӕлӕ ма кӕй фӕнда, уый дӕр мӕнӕ иу цал иу ран уыдзӕни, уым интернеты йӕ ныффысдзыстӕм, ӕмӕ кӕй фӕнда ӕмӕ кӕй хъӕуы, уый бацӕуысты ма уыдон дӕр фендзысты. Цалынмӕ ма дохтыр? О, дыууӕ боны уыдзӕнис йӕ бон кӕй уа. Дыууӕ бонмӕ дӕр ахӕм дохтыр бирӕ ӕххуыс бакӕндзӕн. Фӕлӕ Батрадз, ныртӕккӕ медицинӕ арӕх абарынц мӕнӕ амалхъомдзинад цыма у, афтӕ мӕнӕ уырыссагау бизнес, зӕгъгӕ, кӕмӕй фӕзӕгъынц, официалон медицинӕйӕ зӕгъын, уыцы иу рӕстӕг хӕрзаудӕн фондтӕ кусынц фылдӕр лӕвар. Афтӕ нӕ рауайдзӕн, ӕмӕ официалон медицинӕ афтӕ та йӕ зӕгъӕм, ӕнӕууӕнк цӕстӕй кӕсын райдайдзӕн, хъыгдаргӕ нӕ кӕнынц, зӕгъгӕ. Кӕрӕдзи ӕмбарут уыцы хъуыддаджы? Мах Дӕ хорзӕхӕй фӕбӕлвырд кӕн. Косӕн Минздрави хӕццӕ, сӕ сӕргълӕугути нӕхе Иристони, Уӕрӕсей Минздрави сӕргълӕугути. Ма уже рекомендаци ку фӕууй онӕй ачи сӕйгӕн гъӕуй байахосгун ӕндӕр рауӕнти. Еуӕд райдайӕн уже архайун. Ӕнӕуони рекомендаци мах нӕ есӕн сӕйгитӕ. Иу хъуыддагмӕ Камилӕйы уавӕрӕй афтӕ загътам, мӕнӕ 100%, зӕгъгӕ, йын нӕ баххуыс кӕндзыстӕм, хъыгагӕн. Фӕлӕ йӕм куы ркӕса ӕмӕ йын цавӕрдӕр ӕххуыс куы бакӕна дохтыр, уӕддӕр Уый фӕстӕ дзы цавӕрдӕр реабилитацион, зӕгъгӕ, куыст дӕр ӕвӕццӕгӕн уыдзӕни. Ӕз дохтыр нӕ дӕн, сымах дӕр дохтыртӕ не стут, фӕлӕ ахӕм низтимӕ уый фӕстӕ уӕддӕр цавӕрдӕр куыст вӕййы. Зӕгъут-ма, уыцы хъуыддаг бинонтӕн сӕхиуыл ӕрӕнцайдзӕн ӕви уый дӕр дарддӕр сымах хӕццӕ кӕндзыстут? Мах ӕмбырдӕй иууылдӕр иумӕ Викийы байдай Батрадз ӕз разы ӕрлӕууыдыстӕм, уӕд ын нӕ бон куыд уа, уый кӕндзыстӕм. Реабилитаци дӕр ам ис. Уыцы едӕн генетикон едӕн низӕн ӕмӕ йын нӕхи дохтыртӕ кӕнысты реабилитаци. Канд Камилла дзы куы уаид, ӕндӕр рынчынтӕ дӕр ма дзы йемӕ. Уыдон иууылдӕр ласын куы байдайай, уӕд уавӕр нӕй. Уӕд ӕхсӕв-бон дӕр нал Уӕд ӕмӕ уымӕн зӕгъын, ӕмӕ адӕм, афтӕ фӕнды мӕ зӕгъын, адӕм фылдӕр нӕхи дохтыртӕм куы ракӕсиккой, Афтӕ куы нӕ дзуриккой, нӕхи дохтыртӕ нӕ бӕззынц, фӕсарӕнтӕм нӕ цӕуын хъӕуы. Куы фехъусынц, мӕнӕ Израилы дзӕбӕх кӕнынц, йӕ мӕнӕ Германийы дзӕбӕх кӕнынц. Гъер ӕз та афтӕ зӕгъын, мах дохтыртӕ, мах дохтыртӕ, сӕ фылдӕр, сӕ 80% сты хуыздӕр фӕсарӕнтӕй. Ёй мӕнӕ сыгъдӕгзӕрдӕйӕ зӕгъын, ӕмӕ мачи зӕгъӕд, что Ныхасгондтӕ зӕгъгӕ нӕ? Уӕдӕ, что сӕ цӕстмӕ дзурын. Зонын сӕ адӕм цӕстмӕ дзурын нӕ зонын, фӕлӕ зӕгъын, афтӕ сӕм фӕкӕсы уырдӕм, уырдӕм ӕхца дӕр фылдӕр, 15 хатты фылдӕр фӕхъӕуы. Цалынмӕ ӕхца бамбырд кӕнай, уӕдмӕ сывӕллон уже йӕ низ стыхсы. Фӕлтау бацу дӕлӕ нӕхи дохтыртӕм йӕ тӕккӕ райдианы. Мӕ дӕ сдзӕбӕх кӕндзысты. Марина Батрадз нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕнды ма бафӕрсын Марина дӕу цӕмӕй. Уый фӕстӕ Батрадзмӕ дӕр бахӕццӕ уыдзыстӕм. Дӕ иу интервьюйы афтӕ загътай, зӕгъгӕ, Ирыстонмӕ ссыдтӕ дӕ фатер цалцӕг кӕнынмӕ ӕмӕ дӕ бахатыр кӕн, ныдздзыназынмӕ бирӕ нал хъуыд адӕмы уавӕрмӕ куы ркастӕ ӕмӕ йод дӕ цард цӕхгӕр фӕивтай, зӕгъгӕ. Мӕнӕ абоны цӕстӕй кӕсгӕ, абоны уавӕрты кӕсгӕ, уӕд адӕмы уавӕрӕй фӕтарстӕ, абон та адӕмы уавӕрдӕм куыд кӕсы, кӕцырдӕм фӕци? Арф ныуулӕфыдтӕ уый бамбӕрстон. Арф ныуулӕфтон. Куы рцыдтӕн, уӕд 12 азы рацыди уже. Кусгӕ та кӕнын уже аст азы. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ иронау нӕ зонын пособи ныхас куыд зӕгъон, фӕлӕ сын паддзахад хорз скодта. О, паддзахады ххуыс. Мӕ сын 12 минтӕ, 10 минтӕ, алы сывӕллон куы райгуыры, уӕддӕр мӕ сӕ цард фенцондӕр ис. Куы рцыдтӕн, уӕд та дзы нӕ уыди, уӕд цыдӕр капеччытӕ, уӕддӕр уыди уже, кӕй хуыдтой паддзахадон хуыз, фӕлӕ цыма иу сывӕллонӕн йеддӕмӕ нӕ уыди. Ныр алы сывӕллонӕн дӕр сын паддзахад ӕххуыс кӕны мӕ фиды хца, ӕмӕ сын цард ӕнцондӕр у. Стод уӕд ӕндӕр цӕстӕй кастӕн. Ныр ӕй кӕсын, мӕ ма иу хатт зӕгъдзынӕн, зон ӕй, бирӕтӕ та мӕм смӕсты уыдзӕн, фӕлӕ кусын чи уарзы, цӕргӕ дӕр кӕны, стод Ирыстоны дӕр куыст дӕр и. Цӕмӕ загътай, афтӕ бирӕтӕ та мӕм смӕсты уыдзысты? Уый тыххӕй мӕ сын ӕз ӕргом фӕзӕгъын, мӕнӕ хӕдзары бадыны бӕсты ма ацу ӕмӕ искӕм бакус. Ӕмӕ кӕм бакусон, куыст нӕй, ерӕ лагерӕй зӕгъӕм, лагерӕй горӕтмӕ 20 минуты йеддӕмӕ нӕ хъӕуы цӕуын. Зивӕг кӕнынц уымӕ дӕр. Зивӕджы тыххӕй ныхас кодтам чысыл раздӕр. Батрадз, дӕу дӕр зонын, мӕхи цӕттӕ кодтон, ӕмӕ дӕ дӕсныйад у уӕлдӕфон ӕфсӕддон флотимӕ баст. Ахуыр кодтай Ейскы, куыстай Сахалины, дӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстӕ уыдон куы ныууагътай, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ рахызтӕ мӕнӕ ахӕм куыстмӕ. Афтӕмӕй та ӕфсӕддон адӕймаджы фӕхонынц хъӕддых зӕрдӕйы хицау. Кӕм фӕсасти ӕмӕ кӕм фӕфӕлмӕни, дӕ зӕрдӕ цӕмӕн райдыдтай уыцы куыст? Служби фӕсте ку рацудтӕн пенсимӕ, уӕд иссудтӕн нӕхемӕ, ма ӕркастӕн фулдӕр адӕн сӕ бон нӕй паддзахадӕ чи хуарздзийнадӕ дӕттуй Минздравы лечение туххӕй беретӕ ке нӕ зонунцӕ сӕ праватӕ, уой туххӕй куд гъӕуй, уотӕ лечениетӕ сӕ бон кӕнун дӕй. Ема ечи закъӕнттӕ ка уони райдӕдтон ахур кӕнун, базудтон, ма цӕмӕй адӕнӕн ӕнцондӕр уа сӕхе дзӕбӕх кӕнун, уый туххӕй райдӕдтон аджы куст кӕнун. Мӕ фарст мын гыццыл аййӕфта мӕ иннӕ фарст, фӕлӕ барадон ӕххуыс дӕр кӕнут, юридикон ӕххуыс куыд бамбӕрстон, афтӕ. Ӕмӕ уый дӕр медицинӕимӕ баст у? Именно медицинӕ. Ага. Бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы нӕ кӕмӕ хъӕуы ӕркӕсын ахӕмтӕ? Диссӕгтӕ. Мӕнӕ ма кӕд ин рӕстӕг уӕд зӕгъон, мӕнӕ ер СВО-йы лӕппутӕ чи ссыдысты, йедӕй, уый нӕ куыннӕ ферох уа, цӕфтӕй чи ссыдысты, уыдонӕн дӕр мӕнӕ уый Батрадз хуыздӕр зӕгъдзӕни, паддзахадон сын скодта дохтыртӕ, о, фонд поддержки, фӕлӕ хъыгагӕн сты бирӕ. Мӕнӕ успеват концернӕн иу лагеры иунӕг иу лӕппу ӕрцы йӕ дыууӕ уӕраджы дӕр сты саст, Вишневский дӕр хуыссыди, фӕлӕ цӕмӕдӕр ну, рарвыстой йӕ реабилитаци дамуал хъӕуы. Мӕ та мӕ тъӕпп Батрадзыл фӕцыди, бахатыр кӕнут, ме йын бадзырдтон, мӕ йын загътон, ёй, у, ёй хъуамӕ ды сдзӕбӕх кӕнай. Ӕмӕ раст райсом цӕуы Бесланский центрмӕ Кемимӕ, ӕмӕ йӕ дарддӕр та куыд уыдзӕни, цы уыдзӕни, уый интернеты ӕвдисдзыстӕм. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, Батрадзы руаджы Мӕнӕ фӕстаг цыппар азмӕ цас адӕм сдзӕбӕх кодтой сӕхи. Ома мӕм-иу ӕрбадзырдтой, мӕ мӕнӕн дӕр мӕ бон цас у, мӕ Батрадзы руаджы, ӕз Батрадзмӕ дзургӕ, мӕ Батрадзы руаджы цал, цал адӕймаджы схорз и, уыдон, ӕвӕццӕгӕн, мӕ не рчи кӕсы, уыдон дӕр ӕм бузныгтӕ дзурынц. Ӕвӕццӕгӕн. Кӕронбӕттӕн фарст. Зӕгъут-ма, Камиллӕйӕн йӕ хуыздӕр хабӕрттӕм кӕд хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, Батрадз? Фиццагидӕр бал ӕй гъӕуама дзӕбӕх обследование скӕнонцӕ. Берӕ диагнозтӕ си ӕй Ӕндӕртӕ дӕр ма, нӕ? Ӕндӕртӕ ма. Еу дууӕ мӕйемӕ адтӕй рӕстӕг, цӕмӕй базононцӕ сопутствующий диагнозтӕ ка уони цӕмӕй базононцӕ дууӕ мӕйи рӕстӕгмӕ. 90 дней генетический анализ. Ӕрмӕст анализтӕ, нӕ? Ӕрмӕст анализ. Мама обследование ба дууӕ мӕйемӕ рӕстӕгмӕ. Ӕмӕ программӕйы райдиан афтӕ загътон, зӕгъгӕ, дохтыртӕ хуыцӕуттӕ не сты, фӕлӕ кӕд ныртӕккӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ дӕлгоммӕ ныхасӕй Камилӕйӕн сымах йӕ хуыцӕуттӕ фестадыстут, уӕ хъысмӕт уын уыцы хӕс радта, уӕд кӕд уымӕн дӕр йӕ цард фӕрогдӕр уаид ӕмӕ уын стыр бузныг абон нӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй мӕнӕ абон цы куыст кӕнут, ууыл уӕ зӕрдӕ ма сиват, фӕлӕ фылдӕр ӕгуыст куыд уат, гъе уый уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг уын, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Рекламӕйы фӕстӕ раздӕхдзыстӕм ацы студимӕ. Цӕуӕм дарддӕр. Уӕрӕсейы зӕгъынц, хъуамӕ фӕзына чингуыты дуканиты егъау хыз. Цӕмӕй адӕм уыцы хызы хӕлуарджытӕ узгъорой, уый тыххӕй та йын сараздзысты картӕ. Ӕппӕты фыццаг уал бакусдзысты, йӕ цӕрджыты нымӕц 100 000-ӕй уӕлӕмӕ кӕмӕн у, ахӕм горӕтты. Ӕмӕ кӕд иугӕр ахӕм горӕттӕм Дзӕуджыхъӕу дӕр хауы, уӕд махӕн куыннӕ хъуамӕ ӕмбӕла чингуытыл аныхас кӕнын. Ӕфсон дӕр нӕ фӕцис. Цомартаты Изӕтбег, зындгонд фыссӕг, нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг, Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, стӕй нӕ республикӕйы фысджыты цӕдисы сӕрдары хӕдивӕг Айзӕр у нӕ уазӕг. Ацы хатт дӕр нӕм хорз хъуыддаджы тыххӕй фӕзынд. Ӕрӕджы уал мыхуыры рацыдысты йӕ трилоги «Зынгхуыст бӕллицты» фыццаг дыууӕ чиныджы ӕмӕ ууыл аныхас кӕндзыстӕм. Ӕрӕджы уал, цӕмӕн загътон, уый дӕр бамбардзыстӕм. Изӕтбег, дӕ изӕр хорз. Кӕй зӕр у хорзӕхтӕ, уӕд дӕу дӕр ӕмӕ нӕм чи хъусы, уыдон дӕр. Стыр бузныг, кӕй нӕ бӕрӕг кодтай, уый тыххӕй ӕмӕ мӕ фыццаг фарст, кӕд райдыдтай фыссын дӕ трилоги, дӕ хорзӕхӕй? Фыссын райдыдтон, ӕхсӕз ӕмӕ мыл 20 азы куы цыди, уӕд, фӕлӕ трилогимӕ мӕ ныфс нӕ хастон. Уымӕн ӕмӕ прозӕ зоныс ӕй дӕхӕдӕг дӕр, прозӕ зын фыссӕн у, цӕмӕй прозӕйы адӕммӕ исты рахӕссай ӕмӕ исты стыр ныхас зӕгъай, ахадгӕ ныхас, уый тыххӕй царды хъӕуы стыр фӕлтӕрддзинад райсын, стӕй цард хуыздӕр бамбарын. Ӕмӕ йӕм раздӕр мӕ ныфс нӕ хастон, фӕлӕ мыл фӕндзай азы куы сыххӕсти, уӕд арф ныхъхъуыды кодтон, зӕгъын, ӕз цы зӕгъынмӕ хъавын, уый ис куы нӕ зӕгъон, уӕд ӕй ничи зӕгъдзӕн. Ӕмӕ зӕгъын, ингӕнмӕ ахӕссынмӕ ӕвгъау у. Хуыцау дын бахизӕд уыдӕттӕй нырма. О, ӕмӕ уӕд ахъуыды кодтон, цы уа уый уӕд, кӕд ахӕм тынг ӕнӕниз нӕ уыдтӕн, уӕддӕр, зӕгъын, цас мӕ бон бауа, уыйас дзы ныффысдзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы фыццаг чиныджы ӕрдӕг куы ныффыстон, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ ӕнӕниздзинад фӕцауддӕр и ӕмӕ фӕтарстӕн, ӕппындӕр дзы мӕ фӕстӕ дзы куы ницуал рацӕуа, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы иу гыццыл хай рауагътон хицӕн чиныгӕй, гыццыл чиныгӕй. Стӕй уӕд уый фӕстӕ ӕнӕхъӕн чиныг ӕнӕхъӕнӕй йӕ куы рауагътон, уӕд адӕм схӕццӕ сты. Мӕхӕдӕг сӕ схӕццӕ кодтон, уый дам цы уыди, уый та дам цы у. Ӕмӕ бирӕ рӕстӕг не мбӕрстой, цалынмӕ ацы чиныг райстой, уӕдмӕ. Изӕтбег, уӕддӕр мӕнӕ адӕймаг, уӕлдайдӕр та сфӕлдыстадон адӕймаг, цӕмӕй цыдӕр ныффыссынмӕ бавнала, уый тыххӕй йӕ фӕхъӕуы цавӕрдӕр ӕфсон, мӕнӕ размӕ йыл цы ахӕца, ахӕм цыдӕр хъуыддаг. Дӕу цы разӕнгард кодта уыцы чингуытӕ фыссынмӕ? Разӕнгард ӕгӕр рӕсугъд дзырд у. Мӕн сцырын кодта ӕнахуыр цау, цаутӕ. Цы зӕгъдзынӕн, уый мӕхи хъуыды у ӕмӕ никӕмӕн хъарын. Фӕлӕ цард куыд ӕвдыст цыдис ирон литературӕйы дӕр ӕмӕ иннӕ литературӕйы дӕр, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг нӕ цыди советон рӕстӕджы. Ӕмӕ зӕгъын, фӕндыди мӕ цард куыд ӕгъатыр у, куыд ӕнауӕрдон у, уый рӕсугъд ахорӕнтӕй ма ахорон, фӕлӕ куыд у, афтӕмӕй йӕ къамисыны хуызы нӕ, аивадон хуызы. Ӕмӕ зӕгъын, афтӕмӕй адӕммӕ куы рахӕссин ӕмӕ алчидӕр, ӕвӕццӕгӕн, алы фыссӕгмӕ дӕр ахӕм ныфс вӕййы, куы нал уа, уӕд йӕ фӕстӕ дӕр чингуытӕ кӕсдзысты, йӕ чингуытӕ, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ дӕр уыцы ныфс уыдис, ӕмӕ, зӕгъын, царды рӕстдзинад уӕддӕр куыд у, афтӕмӕй равдисон. Ӕмӕ мӕ хой сцырын кодта, ӕмӕ мыл базыртӕ ныссагъта, зӕгъгӕ, зӕгъӕн дӕр ис, ӕмӕ кӕд зын уавӕры бахаудтӕн, кӕд стыр куыст уыди, ӕмӕ йӕм ахӕм стыр ныфс мӕм куы-иу фӕзынди, куы нӕ, фӕлӕ уӕддӕр загътон, цы уа, уый уӕд, ӕмӕ йӕ фыссын райдыдтон. Хёймӕ сразӕнгард кодта, хёймӕ сцырын кодта, кӕд мӕ бон бирӕ фысджытӕй хъауджыдӕр царды рӕстдзинад равдисын мӕ бон бауаид, зӕгъгӕ, уый мӕ сразӕнгард кодта. Изӕтбег, хъусын дӕм, ӕмӕ мӕнӕ цыма ног хуымгондыл афтӕ цъӕх ӕвзартӕ куы ссӕуы, дӕуӕн дӕр дӕ хъуыдытӕ, дӕ ныхӕстӕ чиныджы сыфтыл мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕн ӕрӕнцой кодтой. Ӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд дӕ чиныджы сӕйраг хъайтарӕн йӕ прототип дӕхӕдӕг дӕ автобиографион дзы рауади мӕнмӕ гӕсгӕ. Кӕс-ма, автобиографи ныффыссынӕн бирӕ зонд дӕр нӕ хъӕуы, стӕй стыр курдиат дӕр нӕ хъӕуы. Автобиографи мын у, кӕдӕй ахъуыды. ахъуыды ма йыл кӕ, сывӕллонӕн маст хос куы дӕттай, таблеткӕ, уӕд ын зын уыдзӕни йӕ аныхъуырын. Ӕмӕ йӕ сӕкӕры атъыстой, иу атъыссынц, цӕмӕй йӕ ӕхсызгондӕрӕй аныхъуыра. Ӕмӕ Ерманӕн дӕр сайдыл ӕрцӕуы, сайдыл ӕрцӕуы, фӕлӕ йын хос сфӕпайда вӕййы. Ерманӕн дӕр уыцы хуызы, ахӕм хуызы йӕм бацыдтӕн. Мӕ биографи, мӕ царды хабӕрттӕ ахӕм ӕнахуыр цымыдисаг уыдысты, ӕмӕ цыдӕриддӕр фыссӕгӕй, фӕсарӕйнаг, уырыссаг фыссӕгӕй, ирон фыссӕгӕй, цыдӕриддӕр фысджытӕ бакастӕн сӕ уацмыстӕ, уыдонӕн сӕ царды ӕмӕ се сфӕлдыстады хабӕрттӕ дӕр зыдтон. Ӕмӕ дзы иуӕн дӕр ахӕм ӕнахъинон царды хабӕрттӕ нӕ уыди, мӕнӕн куыд уыдысты, мӕнӕн цы уавӕрты бахаудтӕн, уыдон кӕд цыфӕнды зын уавӕртӕ уыдысты, уӕддӕр цымыдисаг уыдысты. Ӕмӕ зӕгъын, сомӕй сцымыдис кӕндзынӕн мӕ чиныгкӕсджыты ӕмӕ сын цы зӕгъын мӕ фӕнды, уыцы хъуыдытӕ сын сӕ сӕры бауадздзынӕн, уыцы ӕнкъарӕнтӕ сын сӕ зӕрдӕтӕм бахӕццӕ кӕндзынӕн. Ӕмӕ мӕ биографийы тыххӕй хъуыди, ӕнӕуый та автобиографион нӕу. Хъӕуы куыстон зӕхкусджытимӕ. Мӕ сын сӕ цардхор базыдтон ӕмӕ равдыстон мӕ чиныджы. Мӕскуымӕ ацыдтӕн ӕмӕ зӕххы бын къахтон коллектор ӕмӕ уыдоны куыст дӕр хорз базыдтон. Кулябмӕ ацыдтӕн ӕмӕ институт ахуыргӕнӕг куыстон. Интеллигент. Таджикистаны кӕд нӕ рӕдийын. О, уыдоны цард дӕр базыдтон мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй мӕнӕ нӕхи фысджыты стыр бынат дзы ахсынц, нӕхи интеллигенцийы цард ахсы стыр бынат нӕ фысджытӕ. Ӕрыгонӕй сӕм ссыдтӕн Мӕскуымӕ, Мӕскуыйӕ. Мӕ афтӕ ӕнхъӕлдтӕн диссаджы ӕхсызгонӕй мыл сымбӕлдзысты, уӕддӕр ног адӕймаг фыссын райдыдта ӕмӕ кӕд йӕ бон исты бауаид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цы уавӕртӕм бахаудтӕн, Уыдон уыдысты тынг ӕнахъинон уавӕртӕ. Ӕмӕ уыдон аиуфарсгӕ ӕмӕ сӕ ма равдис, ӕмӕ адӕймагӕн адӕмӕн ой ма зӕгъ, мӕнӕ афтӕ цӕрӕн нӕй, зӕгъгӕ, ахӕм уавӕрты аразӕн нӕй ӕрыгон бӕллицтӕ кӕм рӕсугъд бӕллицтӕ, уымӕн йӕ бӕллицтӕ саф ӕмӕ йын сӕ судз, фӕндаг ын ма ратт, Уый мӕнмӕ тынг ӕбуалгъ хабар касти. Изӕтбег, хъусын та дӕм мӕнӕ дӕ дзуапмӕ ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, цыдӕриддӕр дӕ мидӕгӕй куыд фӕзынц фыхти, уыдон иууылдӕр дӕ чиныджы фӕрстыл ӕрӕнцадысты. Мӕ уӕддӕр фӕнды базонын, цас ӕргом уыдтӕ мӕнӕ уӕддӕр дӕ чиныджы дӕхиимӕ цас бастай, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды адӕймагмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн вӕййы ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ йӕ мӕнӕ цыдӕр нӕ фӕнды зӕгъын дӕр, фехъусын кӕнын дӕр, уӕлдайдӕр та ныффыссын, мӕнӕ фӕлтӕртӕ кӕй кӕсой, Хӕрзӕргом уыдтӕ дӕ чиныджы? Мӕ чиныджы ахӕм ӕргом уыдтӕн, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕхиимӕ дӕр афтӕ ӕргом нӕ вӕййын. Афтӕ ӕргом уыдтӕн. Ӕргомӕй мӕ зӕгъын фӕндыдис, кӕуыл сымбӕлдтӕн ӕмӕ кӕй федтон, ӕрымысӕг хабӕрттӕй дзы ӕппындӕр ницы и. Йӕ дзы ӕрымысӕггаг аивадон хуызы фӕаивдӕр кӕныны тыххӕй цыдӕртӕ баивтон, цыдӕртӕ фендӕрхуызон кодтон. Уымӕн ӕмӕ уый очерк нӕ, уый аивадон литературӕ у. Ӕмӕ дзы равдыстон адӕмы, кӕй зыдтон, кӕй федтон ӕмӕ цы хабӕрттӕ зонын, уыдон. Стӕй ӕрмӕст уыдон нӕ, ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы, ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы цард куыд уыди, афтӕмӕй йӕ мӕ зӕрды ӕргомӕй равдисын уыди. Ахӕм хабӕрттӕ вӕййы, ӕмӕ йӕ лӕг йӕхицӕн дӕр нӕ хъӕр кӕны. Ӕмӕ уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу фарсӕй аззадысты. Фӕсфӕдран. Фӕсфӕдран. Фӕлӕ дын иу хъуыддагӕй комкоммӕ ӕргомӕй зӕгъын. Иу адӕймаджы дӕр цы у, уымӕй ӕвзӕрдӕрӕй нӕ равдыстон. Хуыздӕр та? Гыццыл сӕ фӕаивдӕр, фӕдзӕбӕхдӕр кодтон, цӕмӕй чиныгкӕсӕджы зӕрдӕ бынтондӕр ма асӕтта. Ма ныммӕгуыр уа. Ма ныммӕгуыр уа, уый тыххӕй сӕ фӕаивдӕр, фӕуындджындӕр кодтон. Фӕлӕ сын уӕддӕр сӕ удыхъӕд равдисыныл бацархайдтон. Чиныг та, чиныг та фыст у, йе фыссӕг фӕфыссы, мӕнӕ Юра уыцы хъуыддаг сарӕзта, афтӕ кӕн, уфтӕ кӕн, уырдӕм бацыд, уырдыгӕй. Мӕнӕн ахӕм фыст нӕу. Мӕнӕн у. Мидмонолог йӕ уырыссагау хуыйны исповедь. Зӕрдӕйы мидӕгӕй цы сфыца, хёй иууылдӕр раргом кӕн зӕрдӕйы ӕппӕты арфдӕр вӕрд ӕнкъарӕнтӕ. Мӕ уыдон адӕммӕ рахӕссын ӕмӕ уыцы ӕнкъарӕнты фӕрцы адӕмы цард ӕхсӕнад равдисын. Изӕтбег, дӕ трилогийы фыццаг чиныг рауагътай 2007 азы, нӕ? Ага. 2012-ы та йӕ дыккаг чиныг рацыд. Цӕмӕ дӕ бафӕндыд ӕм раздӕхын ногӕй? Диссаджы уавӕры бахаудтӕн. Раст дын куы зӕгъон, Юра, уӕд мӕ чиныг, фыццаг чиныг куы рауагътон, уӕд сывӕллон у, сывӕллоны цард. Ӕртазӕй скъола цалынмӕ каст фӕци, уӕдмӕ мӕ сывӕллоны хабӕрттӕ уыдысты. Ӕмӕ цы хъизӕмӕрттӕ бавзӕрста, уыдон адӕмы зӕрдӕмӕ ахӕм тынг фӕцыдысты, адӕм сӕ афтӕ, ирон адӕм сӕ афтӕ ӕхсызгонӕй райстой ӕмӕ сӕ ахӕм зӕрдиагӕй кастысты, ӕмӕ рауагъдадмӕ цыдысты суанг ма Ирыстоны кӕрӕттӕй дӕр дыккаг чиныг кӕм и, дыккаг чиныг кӕм и. Фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕр зондзынӕ, рауагъдады рады куы слӕууай, уӕд кӕйфӕнды дӕр уагътой, стӕй цавӕрфӕнды чиныг дӕр уагътой. Ӕмӕ дӕм уӕд дыккаг хатт рад тынг ӕрӕгмӕ хауы. Ӕмӕ цалынмӕ фыццаг чиныг бакастысты, ӕмӕ дыккагмӕ згъордтой, агуырдтой йӕ. Фӕлӕ сын ӕй кӕцӕй радтаин, фондз азы фӕсте рауагътой. Ӕмӕ фыццаг чиныг ферох и, ӕмӕ зынхъӕл уыдтӕн дыккаг чиныг зӕрдиагдӕрӕй райсдзысты фӕсивӕд. Уымӕн ӕмӕ дзы уарзондзинады хабӕрттӕ хъуырдухӕн царды ӕцӕгдзинад, стӕй зондджындӕр фӕци сывӕллонӕй цас зонд равдисӕн и, фӕлӕ зондджындӕр ӕмӕ ӕрыгӕттӕ зӕрдиагдӕрӕй райсдзысты, зӕгъгӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уазалдӕр ахаста уӕди дыккаг чиныгмӕ. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕмбарын, ӕвӕццӕгӕн мӕ сӕрыстырдзинад хъахъхъӕнын ӕмӕ уый тыххӕй мӕм афтӕ кӕсы. Дыууӕ чиныджы хсӕн бирӕ рӕстӕг рацыди, ӕмӕ адӕм ӕруазал сты, зӕгъгӕ, йе рвиппайды сӕ къух куы бафтыдаид, дыккаг чиныг, уӕд ӕй зӕрдиагдӕр кастаиккой. Уыцы-иу кастӕй бакодтаиккой. Ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ бирӕ рӕстӕг рацыди, мӕ мӕхинымӕр хъуыды кӕнын. Бацархайон ӕмӕ зӕгъын, дыууӕ чиныджы иумӕ рауадзон ӕмӕ сӕ кӕй хъӕуой ӕмӕ сӕ чи кӕса, уый сӕ йӕхимӕ райса ӕмӕ сӕ кӕрӕй-кӕронмӕ бакӕса дыууӕ чиныджы дӕр. Уый иу. Иннӕ та мӕ уацмыстӕн мӕ зӕрдӕмӕ чи фӕцыди тынгдӕр ӕмӕ мӕ ныууадзын кӕй фӕнды ӕмӕ фсӕрмы кӕмӕй нӕ фӕуыдзынӕн, уыцы радзырдтӕ, уацаутӕ ӕмӕ мӕ трилоги ӕмӕ дзы ӕхсӕз томы сарӕзтон. Ӕмӕ ӕртӕ томы трилоги, иннӕ ӕртӕ томы та уацаутӕ ӕмӕ радзырдтӕ. Ӕмӕ ацы дыууӕ чиныджы иумӕ йой тыххӕй рауагътон. Гӕнӕн мын куы уыдаид, уӕд ӕртӕ чиныджы дӕр рауагътаин, фӕлӕ ӕртыккаг чиныг нырма ӕрӕджы рацыди журналы. О, ӕртыккаг уый тыххӕй дӕр аныхас кӕн. Мӕнӕ дӕ уымӕй фӕрсинаг уыдтӕн, Изӕтбег. Дыккаг чиныгӕн фысгӕ дӕр ма сӕ ныккодтон мӕхимӕ. Йӕ хъӕбӕр цъарыл ныффыста йын ӕнхъӕлӕджы ныхӕстӕ. Ома, цитатӕ, «Цӕргӕбонты мамӕлайы къӕбӕр амалгӕнгӕ дӕ тыхтӕ кӕй басастысты, Ӕмӕ ӕртыккаг чиныгыл бакусын дӕ бон кӕй нал бауыдзӕн. Ныр афтӕ зӕгъыс, ӕртыккаг чиныг мах дуджы рацыди, уый куыд бамбарӕн и, дӕ чиныгкӕсджыты сайгӕ кодтай ӕви ма дӕм цавӕрдӕр ног зӕгъинӕгтӕ цыдӕр ног хъарутӕ фӕзынд? Юра, йе рцас раст нӕ зонын. Ӕргом ныхас О, фӕлӕ ӕртыккаг чиныджы, цӕмӕй дӕ фарстӕн дзуапп радтон, уый тыххӕй ӕртыккаг чиныджы иу гыццыл скъуыддзаг ныффыстон, ӕмӕ йӕ цасфӕнды куы дзурон, уӕддӕр ӕй уымӕ хуыздӕр нӕ зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ куы бакӕсин, уӕд дӕм куыд кӕсы? Дӕ хорзӕхӕй. Диссӕгтӕ мӕ ӕмбисӕндтӕ. Хъысхъысгӕнгӕ мыл сӕххӕст ис 70 азы, 78 азы. Уыцы кары лӕг йӕ хӕдзары нцад фӕбады ӕмӕ йӕ фӕллад фӕуадзы. Мӕн та мӕ удхайраг хъуыдытӕ тухӕнӕй марынц. Мӕхицӕй сӕ асурын, фӕлӕ та мын уайтагъд фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхынц ӕмӕ мыл ноджы уӕззаудӕрӕй ӕрынцайынц. Иугӕр мӕ зӕрдӕ йӕ куыстынӕй, йӕ кусынӕй не нцайы, уӕд мын, ӕвӕццӕгӕн, ме сфӕлдисӕг ӕмбарын кӕны ноджыдӕр ма мын иу фадат кӕй дӕтты, уый, ӕмӕ дзы хъуамӕ ӕнӕмӕнг спайда кӕнон. Цыфӕнды зынӕй дӕр хъуамӕ мӕ трилогимӕ раздӕхон ӕмӕ йӕ кӕронмӕ фыст фӕуон. Науӕд афтӕ рауайдзӕн, цыма социализмӕй Ме сӕфт уынын, фыццаг чиныджы чи капитализм та, капитализмыл та ӕрхъӕцмӕ дӕр нӕ хъӕцын, уый уыдзӕн сраст кӕнын, кӕй нал бафӕраздзынӕн, ахӕм ӕвирхъау рӕдыд. Ӕмӕ сӕйрагдӕр, фӕнды мӕ коммунистон партийы фӕрцы егъау паддзахады сӕрмӕ чи схызти, уыцы мӕнгард цӕстфӕлдахджытӕ, ӕгъатыр тыхтонагӕнджытӕ, фыдыбӕстӕуӕйгӕнджытӕ ӕмӕ адӕмы цыфыддӕр знӕгтӕ дзыллӕты коммунизмы цӕхӕркалгӕ бӕрзӕндтӕм ӕвдгай мил санчъехтӕй хонгӕйӕ бӕстӕ хъӕддаг капитализммӕ куыд раздӕхтой ӕмӕ сыгъдӕг адӕмы зындон арты удхар кӕнынмӕ куыд баппӕрстой, ӕбарвӕнд цагъайрӕгтӕ сӕ куыд сарӕзтой ӕмӕ сӕ ӕдылытӕй куыд тонынц, уый равдисын. Хердыной дӕ фарстӕн дзуапп. Ӕмӕ йӕ чиныджы дӕр, чиныгмӕ дӕр йӕ сӕрмагондӕй бахастон, цӕмӕй чиныгкӕсӕг зона, ӕртыккаг чиныг цӕй тыххӕй фыст ӕрцыдис, стӕй ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр нӕ. Куы нӕ ныффыстаин, уӕд йӕ сӕргонд нӕ раргом уыдаид. Йӕ сӕргонд та у зынгхуыст бӕллицтӕ. Ӕмӕ зынгхуыст бӕллицтӕ кӕй у, уый ӕртыккаг чиныджы ӕппӕтӕй тынгдӕр разынди. Раргом. Раргом. Изӕтбег, чысыл раздӕр советон царды кой скодтай, ӕмӕ ды мӕнӕй хуыздӕр зондзынӕ советон уацмыстӕ фылдӕр амад уыдысты цавӕрдӕр хъазуатон цаутыл, мӕнӕ-иу ӕгас бӕстӕ кӕмӕй базмӕлыди, ахӕм цыдӕр хъуыддӕгтыл. Ды дӕ трилогийы сӕйраг хъайтары цавӕр миниуджытӕй сфӕлыстай, цавӕр миниуджытӕй схъӕздыг кодтай, цӕмӕй мӕнӕ чи йӕ кӕса, уыдоны зӕрдӕмӕ фӕцӕуа фыццаджыдӕр? Юра, йӕм иу гыццыл мӕ дарддӕр ӕвналын фӕнды. Йӕ советон литературӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди искуы-иуӕй фӕстӕмӕ. Шолохов, Чингиз Айтматовы ма иу цалдӕр. Рӕсугъд бахатыр кӕй Зӕтбег, мӕнӕ советон рӕстӕджы кӕмӕн ӕхсыстысты йӕ бонтӕ, йӕ царды бонтӕ, уыцы адӕймагӕй ахӕм хъуыдытӕ фехъусын ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, раст дын зӕгъын. О, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди. Скъолайы ахуыргӕнӕгӕй куыстон, уӕд сывӕллӕттӕн дӕр, хъыгагӕн, советон литературӕйы уацмыстӕ ахӕм зӕрдиагӕй мӕ бон дӕттын нӕ уыд, ӕмӕ-иу сабыргай-сабыргай уже сывӕллӕттӕ-иу куы адзӕгъӕл сты уже ӕндӕр хъуыдытӕ, уӕд-иу фӕсарӕйнаг литературӕмӕ рахызтӕн, цӕмӕй сӕ сцымыдис кӕнон, уый тыххӕй. Цы зӕгъынмӕ хъавын уымӕй, цард куыд уыди, афтӕмӕй ӕвдисын нӕ уӕндыдысты. Ахъуыды ма кӕйӕр американская трагедия тынг стыр уацмыс у. Теодор Драйзер, америкаг фыссӕг, мой друг Мапасаны уацмыс тынг диссаджы уацмыс у. Мартин Иден йӕ номмӕ Ӕрбайрох вӕййы афтӕ. Ӕрбайрох вӕййы. Ӕмӕ ахӕм уацмыстӕ, ӕмӕ дзы кӕцы, кӕцы ран дзы ӕвдыст цӕуы заводы арӕзтад, фабрикӕйы арӕзтад, гидроэлектростанцӕйы арӕзтад. Кӕнӕ хуымтӕ кӕй фӕлдахынц. Кӕнӕ хуымтӕ кӕй фӕлдахынц, уыдон ахӕмтӕм уыдон сты хуымӕтӕджы аслам журналистикӕ. Тыхджын журналистикӕ дӕр нӕ хуымӕтӕджы мӕнӕ адӕмы зондахаст зыгъуыммӕ кӕнынмӕ, уый литературӕмӕ ницы бар дары. Ӕмӕ зӕгъӕм стыр цау райсын мӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ уыди. Мӕн фӕндыди йӕ сӕйраг хъайтар у Гӕраты Ирбег ӕмӕ мӕ фӕндыди цы удхайраг фӕндагыл рацыди ӕмӕ соцы тыхтухӕнтӕ, соцы хъизӕмӕрттӕ йӕ куыннӕ амардтой, куыннӕ йӕ фӕцудын кодтой. Комкоммӕ дын зӕгъын, ме фсымӕры фӕцудын кодтой, мӕ амардтой. Мӕнӕн сӕ бон ницы баци уыцы хъизӕмӕрттӕн. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ иууылдӕр ӕмӕ мӕхинымӕр схудгӕ кодтон, мӕ зӕрдӕ хӕццӕ кодта уыцы уацмыстӕй. Мӕнӕ заводы арӕзтад-иу куы сниссаг кодтой, уый журналистикӕ у, уый литературӕ нӕу. Изӕтбег, мод трилоги дӕр сау ахорӕнтӕ фылдӕр уымӕн ис? Урс ахорӕнтӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ сӕ кӕрӕдзи ныхмӕ ӕрвӕрӕм. Сау ахорӕнтӕ та хер Юра, ӕз ахӕм диссаджы Хуыцау ӕгӕр карз ныхас рауади, тар зӕгъгӕ зӕгъӕм. Ну, тар. Ну, ӕрмӕст нӕ. Фысджытӕ мӕ хӕстӕгдӕр нӕ уагътой. Мӕнӕ ацы Хуыцауӕй дӕ бауырнӕд, мӕнӕ ацы чиныгӕй иу гыццыл скъуыддзаг куы бахастон журналмӕ, уӕд мын-иу фысджытӕ ай цы фыссай, ай цы фыссай, ай кӕцӕй райста, уыцы царды нывтӕ кӕцӕй райста. Зонгӕ дӕр сӕ нӕ кодтой, хӕстӕгдӕр сӕм нӕ цыдысты. Кӕсыс? Ӕртын азты афтӕ фӕтӕрсын кодтой ӕртын азы. Ӕмӕ ӕмӕ сӕ устытӕн дӕр ӕргомӕй дзурын нал уӕндыдысты фысджытӕ. Ӕмӕ уӕддӕр фыстой алцӕуыл дӕр, ӕцӕг царды рӕстдзинад не вдыстой. Искуы иуӕй фӕстӕмӕ ис Ирыстоны дӕр ис ахӕм поэттӕ, фысджытӕ, чи уӕндыди, фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ ныхтӕ къуырдтой. Мӕн та хӕстӕгдӕр нӕ уагътой ацы йӕнимӕ. Хер ӕз капитализмы фарс нӕ дӕн, уый ӕнауӕрдон. Уый ды фӕрсинаг уыдтӕн. Мӕнӕ фӕсарӕйнаг дӕнцӕджыты хӕссы, зӕгъгӕ, уым та цардысты ӕмӕ ныр дӕр цӕрынц капитализмы бындурыл. Ӕмӕ дӕм уый дӕр хорз нӕ кӕсы. Ӕмӕ уый кӕд уый кӕд бынтон хъӕддаг капитализм нӕу, кӕд дзы цыдӕр, цыдӕр, цыдӕр бартӕ ис, кӕс-ма, мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр куы вдисынц Америкӕйы президенты ныхмӕ дӕр дзурынц. Ӕмӕ бафӕлвар искӕй ныхмӕ зӕгъын. Иу бон дӕр ӕм нал бафӕстиат уаис. Ӕмӕ демократийы кой кӕн, ӕмӕ адӕймагӕн ныхас зӕгъыны бар ма уӕд. Ӕмӕ социализм дӕр нӕ уыди, ӕртӕккӕ дӕр нӕй. Тынг ӕвзӕр йӕд у уавӕр. Ӕмӕ фосы уавӕрты уырыс ахорӕнтӕ ӕртыккаг чиныджы равдыстон ахӕм нывдзӕвдисын, ӕмӕ мӕ зӕрды уыди адӕмы разӕнгардгӕнӕн радзырд ныффыссын. Ӕмӕ райдыдтон. Стӕй уӕд бӕлвырд куы ркастӕн, бӕлвырд цаутӕм, уӕд ӕрбацыдтӕн, ме ногӕй бакастӕн мӕ зӕгъын, ай у радзырд нӕу, ай ницы у, зӕгъгӕ, ме аскъуыдтон, ме чыргъӕды ныппӕрстон. Уымӕн ӕмӕ ахӕм царды уавӕрты чингуыты ӕвдыст цӕуынц, ӕртӕккӕ иумӕйаг ныхас кӕнын, ахӕм царды уавӕрты разӕнгардгӕнӕн уацмыстӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг хабӕрттӕ ӕвдис, уый мӕм стыр диссаг кӕсы. Иу гыццыл цау дын радзурдзынӕн. Радиойы куыстон ӕмӕ дзы иу журналист уыди, ӕвзӕр журналист нӕ уыд, йӕ ном дӕр ын зоныс, фӕлӕ йӕ барӕй нӕ зӕгъын. Ӕмӕ пьесӕтӕ фыста. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, дӕуӕн, дам, фӕлгонцджын ӕвзаг и, ӕмӕ, дам, ма мын ӕй ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕн. Мӕ зӕгъын, мӕ цасфӕнды куы ппӕлай, уӕддӕр дын зӕгъын, мӕ бон нӕ бауыдзӕн, нӕй мын уыйбӕрц рӕстӕг. Цӕуыл дын зӕгъын у? Ӕмӕ, дам, гуырдзиаг ӕмӕ ирон зӕронд лӕгты хӕлардзинад ӕмӕ куыд хъӕлдзӕг. Ау, мӕ зӕгъын, Хуссар Ирыстоны бын куы бакодтой, ӕмӕ сӕ кӕй мардтой, уый сӕм фаг куы нӕ уыд, фӕлӕ ма сӕ ӕфсӕйнаг хӕтӕл дӕр ӕмӕ цӕуын куы бандыгътой ӕмӕ цӕуын куы ныммардтой, уӕд ды дыууӕ лӕджы хъӕлдзӕг ныхӕстӕй пьесӕ куыд аразыс? Мӕ мӕ зӕрдӕ схӕццӕ и, мӕнӕн ахӕм уацмыстӕй мӕ зӕрдӕ хӕццӕ кӕны. Ӕмӕ ныффыстон... Ӕмӕ дӕ бакуымдтай бакусын уыцы пьесӕ? Ӕмӕ мӕ ныффыстон радзырд «Гӕдыбындар». Иу лӕппу Ирон чызг смой кодта къуыдайраг лӕппумӕ ӕмӕ сын дыууӕ лӕппуйы райгуырди ӕмӕ дзы иу Хуссар Ирыстоны фӕмарди, иннӕ та Цӕгат Ирыстоны дыууӕ хӕсты. Ӕмӕ куыд срайы сылгоймаг уый тыххӕй Уый радзырд нӕ, фӕлӕ цӕг драмӕ дзы рауади. Ай та дыууӕ лӕджы хихи-хаха куыд кӕнынц ӕмӕ куыд кӕл-кӕл кӕнынц, уый вдисы. Изӕтбег, хъусын дӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбарын райдыдтон зынгхуыст бӕллицтӕ, зӕгъгӕ, цӕмӕ схуыдтай, уый дӕр. Фӕлӕ мӕм нӕ зонын, кӕд рӕдийын, уӕд мӕ сраст кӕн. Зынгхуыст цы бӕллиц уа, уый ма бӕллиц уӕвгӕ дӕр схонӕн и? Бӕллицтӕ уыдысты, ӕмӕ сӕ пилон арт басыгъта. Кӕсыс? Йӕ хъуыдыйы мидӕг и царды ӕгъатыр, стӕй адӕм кӕм мӕхи аххосӕй, фылдӕр та маргзӕрдӕ адӕмы аххосӕй басыгъдысты. Ӕмӕ, ӕмӕ цы хатдзӕгмӕ ӕрцыдис мӕ хъайтар, уый тынг ӕгъатыр у. Зӕгъ-ма, Изӕтбег, уӕвгӕ ма ӕндӕр нӕмттыл хъуыды кодтай дӕ трилоги куыд схонай? Ӕви уыцы ном куыд фӕзӕнц мӕнӕ рагӕпп ласта? Зынкуыст бӕллицтӕ мын нӕ уыдысты, сӕфт бӕллицтӕ мын уыдысты. Куыд фесӕфтысты бӕллицтӕ. Ӕмӕ мын иуцасдӕр. Ме рдхӕрдтимӕ ныхас кодтон ӕмӕ, дам, хуыздӕр нӕ уыдзӕн зынгхуыст бӕллицтӕ куы зӕгъын, ӕцӕгӕйдӕр уый растдӕр у зынгхуыст. Уыдон дӕ самидин кодтой. Изӕтбег, нӕмтты кой хуымӕтӕджы не скодтон, уымӕн ӕмӕ Уӕвгӕ цас фылдӕр нӕмттӕ уа, ног чингуыты нӕмттӕ, ӕгас ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕгас Уӕрӕсейы дӕр афтӕ фӕуӕт, уыйас хуыздӕр. Уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсе, цӕмӕ зӕгъын нӕмттӕ, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы ног чингуытӕ ӕмӕ брошюрӕты нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр. Иу бон иугӕр мах мӕнӕ чингуытӕ уадзыны кой кӕнӕм, уӕд ӕмӕ ӕрхӕсдзынӕн фыццаг ацы азы фыццаг цыппар мӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмткӕй райсгӕ 2,3% фӕкъаддӕр сты. Ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисут ма нын цы графикӕ бацӕттӕ кодтам, уый дӕр. Ныммыхуыр кодта коммерсант нӕ бӕстӕйы чингуыты палатӕйы информацийыл ӕнцайгӕйӕ. Ортӕ куыд зӕгъы, кӕс-ма 2000 фарон рауагътой ӕппӕтӕй 90 милуан чиныджы. Уӕрӕсейы фыццаг афӕдзы фыццаг цыппар мӕймӕ. Ацы аз рауагътой ӕрмӕстдӕр 69 милуан чиныджы, 13% фӕкъаддӕр сты. Уӕдӕ мӕнӕ дыккаг хатт, дыккагмӕ фылдӕр хатт кӕй рауагътой, уыдон дӕр фарон уыдысты 67 милуан чиныджы. Ацы аз та баисты ӕрмӕстдӕр 19 милуан чиныджы къаддӕр. Ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ Йосы куыд ӕй зӕгъон, Иосиф фӕтк кӕй фидар кӕны афӕдзӕй-афӕдзмӕ чингуытӕ къаддӕр цӕуы, фылдӕр адӕм интернеты интернетимӕ сӕ цард бабастой. Мӕнӕ ды абон рауагътай, ма рауадздзынӕ, мӕ зӕрдӕ дын уый зӕгъы чиныг. Чи йӕ хъуамӕ кӕса, фылдӕр дӕ кӕмӕ фӕнды сдзурын дӕ чиныгӕй, дӕхи фӕлтӕрмӕ, ӕрыгӕттӕм, ӕви чи нӕма райгуырд ӕмӕ дарддӕр йӕ царды фӕндаг чи кӕндзӕн, уыдонмӕ? Иу хатт иу киномӕ кастӕн Байроны тыххӕй ӕмӕ Байрон иу чызгимӕ ныхас кӕны ӕмӕ афтӕ зӕгъы: Я поэт женщин. Сылгоймӕгты поэт, дам, дӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иугӕр Байрон ахӕм стыр лӕг афтӕ загъта, уӕд мӕнмӕ дӕр худинаг нӕ кӕсы, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕз фылдӕр сылгоймӕгты фыссӕг дӕн. Сылгоймӕгтӕ мӕ тынгдӕр кӕсынц. Стӕй ӕрдӕбонӕй куы загътон, ӕнхъӕл уыдтӕн, ӕрыгон лӕппутӕ кӕсдзысты, зӕгъгӕ. Иуӕй-иу лӕппутӕ кӕсынц, фӕлӕ фылдӕр ӕртын азӕй уӕлӕмӕ чи фылдӕр мӕ уыцы сылгоймӕгтӕ кӕсынц. Ӕмӕ мӕм ӕххытӕ ӕмӕ оххытӕгӕнгӕ уыдон сӕ хъуыдытӕ фӕзӕгъынц. Телефонӕй дзурынц, ӕмӕ ӕрдӕбон автобиографион зӕгъы, ӕмӕ автобиографион кӕй нӕу, уый тыххӕй дын иу дӕнцӕг ӕрхӕсдзынӕн. Чиныг, фыццаг чиныг куы рацыди, уӕд мӕм Заманхъулӕй мӕхи райгуырӕн хъӕуӕй иу сылгоймаг абон дӕр ӕй нӕ зонын чи у, уый, ӕмӕ мӕм дзуры, кӕугӕ мӕм дзуры, мӕ афтӕ зӕгъы, мӕ цард, дам, мын афтӕ хорз кӕцӕй базыдтай, куыд хорз дам ӕй равдыстай. Дыууӕ сылгоймаджы мӕм кӕрӕдзи нӕ зыдтой, ахӕм дыууӕ сылгоймаджы ӕрбадзырдтой. Мӕ мын афтӕ зӕгъынц, куы мӕлон, уӕд дын мӕ чырыны дӕ чингуытӕ, дӕ трилоги сывӕрын кӕндзынӕн, зӕгъгӕ, ахӕм тынг дам мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Иу сылгоймаг та рынчын сылгоймаг ӕмӕ, дам, Изӕтбеджы уацмыстӕ куы бакӕсын, уӕд, дам, мӕ мӕ низ иугыццыл суадзы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ адӕймаджы уӕнгтӕ ӕрызгъӕлынц, чиныг ничиуал кӕсы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ахӕм ныхӕстӕ куы фехъусын, уӕд та, уӕд та куыддӕр фӕразынгарддӕр вӕййыс. Кӕйдӕр, кӕйдӕр хъӕуы дӕ ныхас, кӕйдӕр хъӕуы, зӕгъгӕ. О, ӕнӕмӕнг, Изӕтбег, фӕлӕ зонӕм ӕй, ныртӕккӕ чиныгуадзӕн Ирӕн йӕ уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Се схӕц-ныххӕц цардӕй цы сӕхӕдӕг дӕр бафӕлладысты, цы сӕм мӕнӕ чи бахаты, нӕ чиныг ма нын рауадзут, зӕгъгӕ, уыдон дӕр. Афтӕмӕй дзы дӕуӕн бантыст дыууӕ егъау куысты ныммыхуыр кӕнын. Куыд ӕгъдауӕй? Стыр диссаг мӕм фӕкаст, 79 азы мыл куы сыххӕст и, уӕд мӕ куысты бадын ӕмӕ мӕм иу сылгоймаг ӕрбацыди Сатцаты Жаннӕ. Мӕ хъӕуккаг, ӕмӕ йӕ нӕ базыдтон. Гыццыл чызгӕй йӕ зыдтон ӕмӕ уый стынджыр и, йӕхи чызг уже Мӕскуыйы университеты ахуыр кӕны мӕ йын зыдтон мӕ. Мӕ ӕмбырбадзмӕ мын афтӕ зӕгъы, айфыццаг, дам, дын мӕнӕ йӕ куыд дзурӕм, афтӕ дӕ хабӕрттӕ дзырдтай, ӕмӕ, дам, дын нӕ зӕрды баххуыс кӕнын и. Ӕмӕ, зӕгъын, мӕм диссаг кӕсы, 79 азмӕ мӕм, зӕгъын, капек дӕр мын никуы ничи радта. Ӕмӕ, зӕгъын, ныр айфыццаг мӕм, зӕгъын, чидӕр ӕрбадзырдта, дӕ чиныг дын рауадзон, фӕлӕ йын загътон, ирон чиныгӕй ницы бакусдзынӕ. Мӕ, зӕгъын, фӕтарст мӕ мыл хӕтӕл ӕрӕвӕрдта. Мӕ, дам, мах. чиныг, дӕ чиныгӕй хца нӕ кусӕм, мах дын ӕххуыс кӕнӕм. Ӕмӕ зӕгъын, уый мӕм стыр диссаг кӕсы, фӕлӕ зӕгъын, мӕ нӕй тынг ыл нӕ баууӕндыдтӕн. Темӕ дам хорз. Ӕмӕ ацыд ӕмӕ йӕ сӕрыхицау ӕрбакодта. Томайты Алиханы фырт Исламы. Ӕмӕ мӕнӕ Уый мӕнӕ цы фыст равдисинаг уыдтӕ, уый курын оператортӕй, цӕмӕй йӕ фӕхӕстӕгдӕр кӕной Изӕтбег, афтӕ. Уӕ хорзӕхӕй равдисут ӕй. Ӕмӕ мӕм ӕрбацыди ӕмӕ Ермӕнӕ дӕуӕн цы уӕздан цӕсгом и, уымӕн дӕр ахӕм дӕр фӕлмӕн уӕздан цӕсгом. Йемӕ мӕм ӕрбацыд, йӕ лӕджы ӕрбакодта, ӕмӕ дам дын цас ӕхца дӕ бахъӕудзӕн дӕ чингуытӕн. Ӕмӕ дын комкоммӕ зӕгъын, цас мӕ бахъӕудзӕн, уый ӕргомӕй зӕгъын мӕ бон нӕ баци. Мӕ бон нӕ баци, фӕлӕ йын афтӕ зӕгъын, ӕртӕсӕдӕйы зӕгъын, ӕртӕсӕдӕ зӕгъын, чи зоны, фаг уа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам, дын сӕ дӕхи хыгъдмӕ барвитон, мӕ зӕгъын, нӕ рауагъдадмӕ сӕ зӕгъын барвит. Ӕмӕ мын хой баххуыс кодта, никӕмӕй зонын иу адӕймагӕй дӕр ӕххуыс, ӕрмӕстдӕр уымӕй ӕмӕ дзы стыр бузныг дӕн. Ӕмӕ мӕн ам ныффыстон ӕмӕ мӕ ма иу хъусынгӕнинаг, чи зоны, чи зоны, искӕмӕ ма ахӕм уӕздандзинад разына, ӕмӕ трилогийӕн йе ртыккаг чиныг рауадзынмӕ йӕ ныфс бахӕсса, уӕд ӕй уымӕн дӕр афтӕ ныффысдзынӕн, бузныг дзы кӕй дӕн ӕмӕ цалынмӕ ирон адӕймаг ирон чиныг кӕса ӕмӕ ацы чиныгӕн трилогийӕн аргъ кӕна, уӕдмӕ мӕ фарсмӕ уыдзӕн йӕ ном. Стыр бузныг. Нӕ рӕстӕг фӕхӕццӕ кӕны тынг кӕронмӕ ӕмӕ ма мӕ фӕнды Изӕтбег, цӕмӕй йӕ цыбырӕй зӕгъай, дӕ чиныг дын кӕм ис фенӕн, балхӕнӕн ӕмӕ дзы спайда кӕнӕн, хӕрз цыбырӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд. Тынг цыбырӕй йӕ зӕгъдзынӕн, уымӕй цыбырдӕр уӕвӕн нӕй. Дзанайты Иваны номыл уынг фӕндзай фӕндзӕм хӕдзар книги ныффыстыли, фыстыли чиныгуадзӕн, чиныг уӕйгӕнӕн чиныг дукани базары тӕккӕ бакомкоммӕ Сабырдзинады проспекты Фатимӕ зӕгъгӕ дукани уым нӕ, фӕлӕ гыццыл уӕлдӕр уырыссаг чингуытӕ чингуыты дукани, чингуыты дукани ӕмӕ книги уый дӕр мӕ дӕр ис, стӕй Ирыстойнаг уынг Иристонская китайаг фӕзы тӕккӕ цур Ирыстойнаг уынг цыппӕрдӕсӕм хӕдзар. Уым чингуыты дукани. Уым дӕр мӕ чингуытӕ сты. Оцыртӕ дуканийы сты. Эмӕ бузныг, Изӕтбег, бирӕ ма дын бантысӕд, цыдӕриддӕр сфӕнд кодтай, уыдон иууылдӕр дӕ къухы бафтӕнт. Мах та программӕ кӕронӕн скӕнӕм, уымӕн махӕм фӕтк ныффидар, фӕлӕ мӕм мӕнӕ чидӕр дзуры. Алло. Ой. Хорз, хорз бамбӕрстон дӕ. Хорз, ого, о, хорз. Емӕ Юра, дӕуӕн дӕр стыр бузныг, кӕй мын, кӕй мын, кӕй мӕм фӕкастӕ, мӕ фарсмӕ кӕй ӕрбалӕудтай, тыххӕй. Уый та Гуыбаты Людӕ дзырдта, зӕгъгӕ, дам, дӕгъӕл дын кӕм фӕуадзон, зӕгъгӕ, кусӕнуаты дӕгъӕл, уый тыххӕй. Уымӕн мӕ цыппӕрӕм йӕм комӕй-коммӕ равдыст уыдзӕн ӕмӕ йӕхи цӕттӕ кодта уымӕн афтӕ афӕстиат. О, хӕдӕгай, иу ӕнӕнхъӕлӕджы хабармӕ абон, 15 августы у дзырд Алойы гуырӕнбон. Уый мӕнӕ телефонӕй дзуапп дӕттынӕн кӕй сдзурынц, уымӕй зӕгъӕм. Йӕ рӕстӕджы ӕрхъуыды кодта Томас Эдисон. Телефон куы равзӕрд, уӕд дам ныхасы райдианы нысанӕн исты дзырд хъӕуы. Фыццаг вариантты хсӕн уыдысты, ныр дуджы фидаугӕ дӕр чи нал кӕны, ахӕмтӕ. Хъаугъайӕн кӕрон скодта Эдисон йӕхӕдӕг. Питтсбурджы телефонты компанимӕ фыстӕджытӕй иу сдзырдта англисаг Hello-ы тыххӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уыцы дзырд ӕхсӕнады фӕфидар. Ӕрмӕст дзы Уӕрӕсейы уайтагъд уырыссаг ӕвзаджы домӕнтӕм гӕсгӕ ацарӕзтой «Алло!» ӕмӕ фыццаг хатт уыцы дзырд азӕлыд Санкт-Петербургӕй Малая Вишера ӕмӕ телефонӕй дзӕнгӕрӕджы рӕстӕг. Фӕстӕдӕр ма диссаджы аппараттӕ фӕзындысты Мӕскуыйы. Сӕ бон уал сӕ пайда кӕнын уыд ӕрмӕстдӕр дыууын ӕхсӕз адӕймагӕн, фӕлӕ сын уыцы хорзӕх сӕ дзыппытӕ дзӕвгар равдӕлон кодта. Афӕдзмӕ телефоны бастдзинады аргъ уыдис 250 сомы. Уыцы хцайӕ уӕд балхӕнӕн уыдис ӕртӕ аив кӕрцы. Емӕ уын хорз хъуыддӕгты фӕдыл аллотӕ дзурын, дзурын зӕгъы нӕ зӕрдӕ дӕр. Мах программӕйы сфӕлдыстадон къорд абоны хӕс баххӕст кодта, фӕлӕ телекомпани кусы дарддӕр. Ныртӕккӕ уӕ нӕ кӕстӕр фӕлтӕры минӕвар Уртаты Сӕрмӕт ахондзӕн гом урокмӕ. Афтӕ хуыйны цы равдыст бацӕттӕ кодта, уый. Йӕ сӕйраг хъайтар та уыдзӕн Дзусты Алан, Елхоты дыууӕ скъолайы англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Бакӕсут ӕм-иу. Дарддӕр эфир уыдзӕн хабӕртты хайады бар. Абон кӕм цы рцыди, уыдӕтты тыххӕй радзурдзысты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ фарны хабӕрттӕ хъусут, ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.